إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم. وإلى حضرة الإمام حجة الإسلام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي الطوسي رحمه الله تعالى وجميع مشايخه ومشايخنا ومشايخنا ومعلمنا في الدين، وخصوصا الشيخ محمد إحسان الجمبسي. الشيخ حسين محمد دحلان الجمبسي الكبير. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وأن الله فتح قلوبنا فتوح العارفين ورزقنا علم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال الإمام حجة الإسلام أبو حامد محمد بن محمد الغزالي الطوسي رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين به وبعلومه وأمدنا بأسراره وأنواره وأعاد علينا من بركاته وكراماته في الدارين. آمين. وأما الحسد فهو إرادة زوال نعم الله تعالى عن أخيك المسلم. Dhinèng sè èdhâbuwâghi, sè èmaksottaghi kalabân hasud, hasad, iri, iri dengki, fahuwa, maka dhinèng al-hasad, iradatu zawali ni'amillahi ta'ala, panèka ngarebbhâghi èlangnga nè'matta Allah Ta'ala, pan-salapan nè'matta Allah Ta'ala, an akhika, dhâri tarètanna sampèyan, al-muslimi, sè muslim, mimma lahu fihi salah. Nè'mat nèka mimma, satengnga, mimma, dhâri parkara, cem-macemma parkara, lahu, sè kaandi' akhikal muslim, fihi, è dhâlem ma, salahun, dhinèng, fihi, panèka è dhâlem ma, salahun, dhinèng kabhâghusânna tarètan nèka. Fa in lam turid zawalaha anhu. Maka lamon ta' ngarebbhâghi sampèyan zawalaha dâ' ka èlangnga ni'am anhu dhâri akhikal muslim, lakin turidu li nafsika mithlaha. Tetapi ngarebbhâghi sampèyan li nafsika è kaandi' abâ'na sampèyan mithlaha, ngarebbhâghi dâ' ka sapadâna ni'am. Fahuwa, maka dhinèng turid, napa nyamana? Li nafsika mithlaha, iradatuka mithlaha li nafsik, fahuwa, maka dhinèng hasud atau tamanni husula syai'in mithla ma li akhik, ghibtatun, panèka nyamana ghibtah. È dhâlem hadits èterrangaghi, "La hasada illa fi itsnatain. Rajulin atahullahu malan fasallatahu ala halakatihi fi sabilillah. Wa rajulin atahullahul hikmah فعمل بها وعلمها. Lah nèka sè ollè dinèng hasud, tapè hasud istilahan, bânnè, napa? Lughatan, bânnè istilahan. Lafalla hasud, tapè sè maksud tapè nèka ghibtha. Nèka terro padâ. Lah nèka ollè ghânjhârânna padâ. Mon terro bânnè ghun karo ngoca' tok terro. Nèka usaha. Oh, nèka. Bâdâ nèka, jârèya nèka ta' maca gitu. Oh, nèka bâdâ. وعلى هذا يحمل, bân atas ka'dinto ghibtha يحمل ètakwil. Ponapa قوله, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam, "لا حسد إلا في اثنتين." Bâdâ hadis. Ta' ollè iri, ta' ollè terro. Dua perkara ka'dinto. Ollè orèng sè soghi, sè èpatadâ' dhunnyana, berjuang sè pertama. Sè nomer dua, orèng sè andi' èlmo, sè ngamallaghi èlmona, sè nyebbhârraghi dâ' ka èlmo. Ya, dua nèka to. الخبر, nerrossaghi sampèyan dâ' ka hadis. Nèka tentang masalah sampornana ta'rif hasad nèka ulama laèn nyampornaaghi sè èkoca' hasud, hasad ka'dinto èngghi تمني زوال نعمة الغير له أو للغير. Ya, له للمتمني أو للغير. Pokokna sè penting èpatadâ' nèka, ghemmet sè penting. Èpatadâ' tarètan nèka ghemmet. Nèka nyamana hasud. Sè dâlem hadis ka'dinto ètakwilin nèka ghibtha. Bânnè hasud secara istilahan atau syar'an, tapè nèka lughatan, nèka bahasana terro, engko' terro padâ bân jiyâ. أي لا غبطة في ذلك, tegghessa tadâ' terro. في ذلك è dâlem, إلا في ذلك kajhâbhâ è dâlem ka'issa sè bâdâ neng dâlem hadis. Orèng soghi sè dermawan bân orèng alim sè ngamallaghi èlmona. فعبر عن الغبطة بالحسد. Maka na'birraghi pasèra Ghustè Kanjeng Nabi بالغبطة kalabân maslahah, kalabân kemaslahatan, maslahah ghibthah, بالحسد kalabân dhâbu hasad, اتساعا kalabân aghâbây kajembhârân. أي مجازا في ذلك è dâlem ka'issa ta'bir بالحسد لمقاربتهما, karena mèmper, para' dâ'-padâ'â, aghâ' dâ'-padâ, karena salèng semma'an kaduwâna antara ghibthah bân hasad. فإن لم يكن فيها صلاح, maka lamon tadâ' له kadhi muslim فيها è dâlem نعم الله صلاح ponapa bhâghus orèngnga lakar soghi kèng la ta' manfaat sakalè. Soghina ta' dermawan ka tatangghâna ta'. Adâ' manfaatta sakalè. ليس له فيها صلاح. فأردت, maka ngarebbhâghi pasèra sampèyan, زوالها, dâ' kaèlangan ni'am, عنه, dâri akhi, فذلك غيرة, maka dhinèng ka'issa nyamana ghairah, cemburu. فهذا هو الفرق بين هذه الخصال. Maka dhinèng ka'dinto huwa èngghi dza al-farqu panèka parbidâ'ân. بين هذه الخصال antarana ka'dinto pan-salapan kabâdâ'ân tèngka. وأما ضد الحسد فالنصيحة, maka anapun dhinèng sabhâligghâ hasad, فالنصيحة, maka panèka èdhâbuwâghi an-nasihah, إرادة الخير للغير. Nah, إرادة بقاء النعم على أخيك المسلم. Wa hiya, dhinèng nasihah, iradatu baqa'i ni'amillahi ta'ala, panèka ngarsa'aghi, ngarebbhaghi tetteppa pan-sanapa nè'matta Allah Ta'ala, ala akhika, dâ' ka tarètanna sampèyan al-muslim, mimma, dâri parkara, lahu, mimma, nyatana nè'mat ka'ènto pan-sanapan parkara, lahu, kaandi' muslim, fiha, è dâlem ni'am, nyatana fiha, panèka è dâlem ni'am, shalahud dini, kabhâghusânna, kabhâghusân, artèna artana, dhunnyana nèka manfaat, lha nèka. Pas èarebbhaghi bhâghus, nèka èarebbhaghi tettep, nèka nyamana nasèhat. Fa in qila kaifa na'lamu? Maka lamon ètanya'aghi kadhi ponapa, na'lamu, bisa ngaonèngè kaulâ, anna lahu, satuhuna panèka èkaandi' muslim, fiha, è dâlem ni'am, shalahan, ponapa kabhâghusân, ka'emma carana ngaonèngè, au fasadan, atabâ karosakan. Linansahahu, sopajâ aparèng nasèhat kaulâ hu dâ' ka akhi al-muslim, au nahsudahu, atabâ ngiri, atabâ napa nyamana hasud kaulâ hu dâ' ka akhi. Fa'lam, maka ngaonèngna sampèyan, annahu qad yakunu lana ghalibudh dhann. Satuhuna kalakowan qad yakunu terkadang bâdâ. Lana èkaandi' kaulâ sadhâjâ ponapa ghalibudh dhanni, kowatta parsangka'an. Bidzalika, kalabân ka'issa, solah ponapa fasad nèka. Manfaaten, bâdâ manfaatta ponapa tadâ' manfaatta. Wa ghalabatu dhanni minna tajri majral ilm. Dhinèng kowatta parsangka'an dhâri kaulâ sadhâjâ, minna, dhâri kaulâ sadhâjâ, tajri panèka ala ajhâlân, alako ajhâlân ponapa ghalabah majral ilmi dâ' ka tempatta èlmo. Fi hadhil mawadhi'i, è dâlem ka'ènto pan-salapan mas'alah. Tsumma in isytabaha 'alaika, maka rè-karè, kan jelas, pon, kita dhunnyana jhâ' manfaat, lakar mon bâdâ masjid abangon nèka ta' toman ketinggalan, mestè nyombang, nah, nèka manfaat berarti. Soghi, alhamdulillah. Ayo, Pak, ta' toman bâng nyombang, jhâ' tadâ' rèng mènta. Mon ta' jelas dâremma, manfaat ta' manfaat, ta' bhâghus ta' bhâghus, napa èangghuy dugem, napa dhunnyana napa enten. Orèng neng-enneng tok, tapè sobhuna soghi, umpamana. Tsumma in isytabaha 'alaika, maka rè-karè lamon saropa 'alaika dâ' ka sampèyan, ponapa nèka fiha shalah au fiha fasad, fala turidanna zawala ni'mati ahadin, maka jhâ' ngarebbhaghi ongghuwân sampèyan zawala ni'mati ahadin, dâ' ka èlangnga nè'matta sèttong orèng minal muslimin au baqa'aha, atabâ jhâ' ngarebbhaghi tetteppa ni'am illa muqayyadan bit tafwid, kajhâbhâ èkoyidin, èbâtessèn kalabân pasra, masra'aghi dâ' ka Allah, pon la kasokanna Allah. Wa syartis salahi, bân kalabân nyarattaghi bhâghus. Litakhlusa, sopajâ salamet sampèyan, min hukmil hasad, dâri hokom orèng sè hasud. Wa yahsula laka, bân sopajâ hasèl dâ' ka sampèyan ponapa faidatun nasihah, ponapa faèdana ngarebbhaghi bhâghus, ya mandhâr ghi' tettep soghi, kèng tapè mandhâr bhâghus. Wa amma hisnun nasihah al-mani' minal hasad. Dhinèng anapun benteng ngarebbhâghi bhâghus. Al-mani'u minal hasadi, sè bisa nyegghâ dhâri sèpat hasud, fahuwa dzikru ma aujabahullah, fahuwa maka dhinèng hisnu, benteng, benteng ngarebbhâghi bhâghus dhâ' ka ommat Islam, sopajâ salamet dhâri panyakè' hasud. Dhâ' remma ngènga'è, fahuwa dzikru ma aujabahullah. Maka, fahuwa maka dhinèng hisnu, dzikru ma panèka ngènga'è bhârâng aujaba, sè amajibhâghi, hu dhâ' ka orèng, pasèra Allahu, Allah Ta'ala, min muwalatil muslimin, dhâri nyamana sayang dhâ' ka orèng-orèng muslim. Dhâri bellas dhâ' ka orèng-orèng muslim. Kodhu andi' sèpat muwalah, bellas. Wa hisnu hadzal hisni, dhinèng benthengnga pangrèksana, ka'ènto pangrèksa. Dzikru ma 'azzamallahu ta'ala, ngènga'è bhârâng, panèka ngènga'è bhârâng 'azzama sè ngagungngaghi Allahu pasèra Allah Ta'ala, min haqqil mu'min, dhâri ha'na orèng mukmin. Ha'na orèng mukmin nèka sangat besar. Wa rafa'a, bân ngangka' pasèra Allah, min qadrihi, dhâri pangkatta mukmin. Bân, wa ma, bân ngènga'è bhârâng. Laka sè kaandi' sampèyan fihi, è dhâlem mukmin, minal fawaidil jalilatil, dhâri pan-sanapan faèdah sè agung, fid dunya, è dhâlem dhunnya, nyatana minat ta'awun wat tadhahur, dhâri saling tolong-menolong bân bantu-membantu, wal jama'at, bân pan-sanapan solat-solat berjamaah, wal jumu'at, bân pan-sanapan solat Jumat. Tsumma ma tarju min syafa'atihi, maka rè-karè bhârâng tarju sè rep-ngarep sampèyan, min syafa'atihi, dhâri syafa'atta mukmin, syafa'atta orèng mukmin fil akhirati, è dhâlem akhèrat. Fa hadhihi wa nahwuha, maka dhinèng ka'ènto, enga'-enga' ghellâ', dzikir-dzikir ghellâ', azkar, wa nahwuha, bân sapadhâna hadhihi, panèka mimma satengnga dhâri parkara yab'atsu sè adorong, ponapa ma, 'alan nushi, atas ngarebbhâghi bhâghus dâ' ka orèng mukmin. Likulli muslimin, dâ' sabbhân-sabbhân orèng muslim, ya, jhâ' rèng Islam rèya sangat bânnya' faèdana dâ' orèng muslim sè laèn. Faèdana napa? Bisa èajhâk sholat berjamaah, bisa èajhâk sholat Jum'atan. Mon korang tong bhâi, la ta' cokop, mon ta' bisa Jum'atan. Mon bitongnga korang tong. Jamaah bitongnga korang tong, masa bisa dhâddhi imam kadhibi'? Nah, nèka manfaatnya. Bisa tolong-menolong, bân laèn. Nèka hadhil azkar. Mimma yab'atsu 'ala nushi likulli muslim. Wa yujannibuka, bân majhâuwaghi dâ' ka sampèyan min an tahsudahu, sopajâ, dhâri sopajâ hasud sampèyan hu dâ' ka kulli muslim fi ni'matin, è dhâlem sèttong kanè'matan, a'tahullahu, sè aparèng hu dâ' ka mukmin otabâ muslim, Allahu, pasèra Allah, iyyaha, dâ' ka ni'mah. Wallahu subhanahu waliyyut taufiq bi fadlih, dhinèng Allah subhanahu kalabân nyocè'aghi Allah, waliyyut taufiq panèka sè ngabâsanè patodhu, patolong, patolong. Bifadli kalabân fadlna Allah. Wa ammal ajalah, dhinèng anapon sèpat kesusu, kesusu napa? Keburu, keburu, keburu. Keburu. Fa innaha, maka satuhuna al-ajalah, panèka al-ma'na sèpat, ma'na. Ar-ratibu sè tettep. Sè langgeng fil qalbi è dhâlem atè. Al-ba'itsu 'alal iqdami, sè adhoro' nèka sèpat sè bâdâ è dhâlem atè sè tettep, kabbhi orèng andi' ka'dinto. Adhoro' 'alal iqdami atas ngalakonè, 'alal amri atas sèttong parkara, bi awwali khatirin, kalabân awwalla krettek. Kabit, ko' terro, langsung keburu. Engko' orèng andi' sajân, langsung keburu, langsung dhuli èlakonè. Nah, nèka nyamana al-ajal. Duna tawaqqufi fihi, kalabân tanpa kèr-mèkkèr. Ta' ambu kadâ' ta' kèr-pèkkèr, langsung èlakonè. Lah, nèka nyamana keburu, al-ajalah. Wal istila'i, bân kalabân nèngalè amrè, nèngalè amrè kèr-mèkkèr, minhu, dhâri al-amr. Dhâddhi ta' èkèr-pèkkèr, ta' èkor-okor kalabân èlmo. Bal al-isti'jal fi ittiba'ihi. Bâli' keburu fi ittiba'ihi, è dhâlem nerrossaghi ka'dinto parkara, wal amali, bân ngalakonè, bihi, kalabân amr. Nah, nèka nyamana keburu. Keburu nèka bâdâna è dhâlem atè sè anyebbhâbbhâghi, sè adhoro' dâ' ka ngalakonè parkara sabellun èkèr-pèkkèr. Ta' parlo èkèr-pèkkèr, langsung èlakonè. Ta' ambu ghâllu èling-jhelling kadâ', langsung èlakonè. Ta' èbâng-tèmbâng, dâ' remma budina mon èlakonè. Nèka nyamana keburu. Wa didduha, dhinèng sabhâligghâ al-ajalah, al-anatu panèka on-laon, nang-tennang, on-laon. Wa huwa, dhinèng al-anatu al-ma'na ratib, panèka sèpat sè ampon la tettep jhughân fil qalbi, è dhâlem atè, al-ba'itsu, sè adhorong alal ihtiyat, adhorong dâ' ka tè-ngatè, fil umur, è dhâlem pan-sanapa parkara, wan nadhar, bân adhorong ka soal kèr-mèkkèr, fiha, è dhâlem umur, wat ta'anni, bân on-laonan, fi ittiba'iha, è dhâlem nerrossaghi umur, wal amali biha, bân napa, ngalakonè kalabân umur. Wa amma tawaqquf, dhinèng anapon kandhek otabâ ambu kaadâ', kèr-mèkkèr kaadâ'. Fadidduhu, maka dhinèng sabhâligghâ tawaqquf, ambu, at-ta'assufu, panèka èngghi ajhâlânnaghi, pas ajhâlân bhâi. Qala Syaikhuna, adhâbu ghuru kaulâ, Imam Abu Bakar Al-Warraq rahimahullahu ta'ala, "Al-farqu bainat tawaqquf wat ta'anni." Dhinèng perbedaan antara tawaqquf bân ta'anni. Tawaqquf napa? Ta'anni napa? At-tawaqqufu qabla ad-dukhul. Dhinèng sè èkoca' tawaqquf panèka ambu sabellum èlakonè, ghi' èjhelling kaadâ'. Qabla dukhuli, sabellum èlakonè. Fil amri, è dâlem parkara. Hatta yastabina lahu rusyduhu, sehingga jelas lahu dâ' ka orèng ponapa rusyduhu bhendherra amr. La wa ta'anni, dhinèng sè èkoca' on-laon, kodhu alos on-laon. Nèka nyapa? Nèka yakunu ba'da dukhul. Panèka bâdâ on-laon kènto saamponna è dâlem tatkalana ngalakonè. Fihi, è dâlem amr. Hatta yu'addiya li kulli juz'in minhu haqqahu, sehingga nekkanè pasèra orèng, li kulli juz'in, dâ' ka sabbhân juz, minhu, dâri amr, haqqahu, dâ' ka hakka juz. Nèka on-laonan. Jadi, semua akan dilakukan secara detail. Secara, nèka on-laonannya. Secara napa nyamana, samporna. Setiap juz nèka èlakonè samporna. Tsumma muqaddimatul anati dzikru wujuhil khatari fil umur. Maka rè-karè, tsumma muqaddimatul umur, dhinèng, rè-karè dhinèng parmola'anna pan-senapan parmola'anna on-laonan, panèka napa? Bânnya' parmola'anna. Bisa orèng nèka ngalakonè nèka kalabân on-laonan. Dzikru wujuhil khatari panèka ngènga'è pan-senapan jhâlânna bahaya. Lè tako' pas dhâggi' mangghi bahaya. Fil umuri, è dâlem pan-senapan parkara, allati ta'taridhu lil insan, parkara sè anyar, ponapa lati lil insani dâ' ka manossa, tako' bâdâ parkara sè ta' saè. Wa durubil afati, bân cem-macemma panyakè', al-makhufati, sè èkobâtèrraghi, fiha, ing dâlem umur. Nèka partama. Anapa orèng bisa ajhâlân on-laon? Ya, karna tako' bâdâ bahayana è tengnga jhâlân. Ompamana jhâlânna lècèn. Nah, nèka. Ompamana jhâlânna bânnya' duri. Napa pon nèka? Atamba bânnya' bâng-lobâng. Nah, nèka mestè on-laonan. Wa dzikru ma fin nadhari at-tathabbutu minas salamah. Bân ngènga'è, kodhu èkaènga'è. Ponapa bhârâng? Fin nadhar, è dâlem ngen-angen kèr-mèkkèr. Robâna ponapa at-tathabbut? Bân at-tathabbut nèka napa nyamana sesuai dengan ukuran, sesuai dengan perencanaan, pas bân salamet. Minas salamati, dâri salamet. Mèlana Allah Subhanahu wa Ta'ala ngajhârraghi, "Khalaqas samawati wal arda fi yaumain." Mè' fi yaumain, bânnè kun fayakun. Fi yaumain. Nèka ngajhârraghi napa? At-tathabbut. Al-ana wat tathabbut. Malè pas, sampèyan ta' pas jârèng, kadhâng ta' èghâmbhâr. Aghâbây masjid ta' èghâmbhâr. Kèra-kèra ngabi' satengnga miliar. Iyâ, ngabi' samiliar satengnga pasana. Jârèng, adâ' tathabbut. Ghânèka. Dhâddhi, mon pekerjaan besar, mestè kodhu bâdâ nadhar. Anapa? Biar malè tathabbut. napa nyamana, perencanaan tepat waktu, pendanaan sesuai dengan ukuran. Mon bhunten, ya, akan membengkak atau bahkan akan mundur. Èrencana'aghi satengnga taon marè, 2 taon ta' marè. Wa ma fit ta'assub, bân ngènga'è bhârâng sè bâdâ è dâlem su-kasusu, la ajhâlân bhâi, ta' ghellem ambu. Wal isti'jal, bân ru-kabhuru, minan nadamah wal malamah, dâri kakasta'an bân napa nyamana paèdowan, napa malama, cacèyan. Wa hadhihi wa amtsaluha, dhinèng kaènto bân sapadhâna hadhihi, mimma panèka dâri bhârâng yab'atsu sè dhorong, ponapa ma 'alat ta'anni wat tawaqquf fil umur, atas on-laonan bân ambu kaadâ' sabellum ngalakonè èkèr-pèkkèr fil umur è dâlem pan-sanapan parkara. Wa yamna'u bân nyegghâ ponapa, hadhihi ghellâ' mimma yamna'u minal isti'jal, dâri kabhuru, wat ta'assub bân ajhâlân kabhuru. Wallahu ta'ala waliyul ismah bi rahmatih. Dhinèng Allah panèka sè ngabâsanè pangraksa'an kalabân rahmatta Allah. Wa ammal kibru fa'lam. Dhinèng anapun sombong, fa'lam, maka ngaonèngana sampèyan, annahu khatirun, satohona kibr kaènto sangat bahaya. Fi raf'in nafsi, è dâlem matèngghi abâ', wasti'dhamiha, bân mètong rajâna abâ'. Wa takabbur, bân aromasa. Sombong. Aromasa rajâ. Panèka ittiba'uhu, panèka noro'è raf'un nafsi, khatiru raf'in nafsi. Karentek atabâ èngghi. Aromasa rajâna abâ' nèka dhâddhi pas sombong ka rèng laèn. Wadda'atu khatirun fi wad'in nafsi. Wadda'atu, dhinèng aromasa, aromasa rendah. Panèka khatirun fi wad'in nafsi, panèka karentek sè merendah dâ' ka abâ', wahtiqariha, bân ngarèmèyaghi abâ'. Wa tawadu', bân sèpat tawadu', bânnè takabbur. Pas orèngnga nèka pas aromasa rendah, andhâp. Ittiba'uhu panèka ngikuti ad-dha'ah. Mon orèng atèna ampon andi' atè sèpat kibr, mesthè èlakonè èngghi abâ'na pon la ajhâlânna la bhidhâ. Mon orèng atèna nèka bâdâ kibrra, bâdâ sombongnga, mesthè ajhâlânna bhâi la sikapnya sudah beda. Karena sikap ka'dinto zahir yadullu 'alal batin. At-takabbur nèka sè zahir ponan. Kibr nèka bâdâ dâlem atè. Aromasa abâ'na tèngghi. Khatiru raf'in nafsi. Lha nèka karentek è dâlem atè bâdâ jhâ' abâ'na nèka tèngghi. Rajâ. Akhèrra, ya, zahirra èngghi jhâ' marajâ, ghi matèngghi. Sabhâligghâ ad-dha'ah, orèng sè andi' sèpat rendah hati, mesthè zahirra èngghi rendah hati. Sè èlakonè ta' sombong, mon ajhâlân ta' ka'-kèka'an kan sè kènto. Nèka pas tawadu' nèka sè atoro' dâ' ka sèpat ad-dha'ah. At-takabbur noro' dâ' ka sifat al-kibr. Wa kullu wahidin minhuma, dhinèng sabbhân sèttong, minhuma, dâri takabbur bân tawadhu', amiyun wa khassiyun. Bâdâ sè omom, bhângsa omom, bâdâ sè bhângsa khusus. Bhângsa omom. Tawadhu', tawadhu' omom. Takabbur, takabbur omom. Fattawadhu'ul amiyyu, maka dhinèng tawadhu' sè bhângsa omom, wa huwa, dhinèng tawadhu' ami, al-iktifa'u bid-dun. Panèka ngala' cokop kalabân sè bâbâ'ân, sè mabâ'ân. Saongghuna bisa mellè sarong sè arghâ 5 juta, tapè ta' mellè sè 5 juta. Cokop mellè ghân sè 500, ompamana. Minal malbasi, dâri pakèyan, wal maskani, bân roma, wal markabi, bân tompa'an. Saongghuna mellè sè palèng anyar bisa, ten ta' mellè anyar, mellè bekkas bhâi. Lah. Wat takabburu, dhinèng sè èkoca' takabbur, fi muqabalatihi, è dâlem bhândhingnga tawadhu' al-ami sè omom, at-taraffu'u an dzalik. Panèka aromasa tèngghi dâri ad-dun. Lebbi tèngghi dâri ad-dun, polè ta' pantes mon ngangghuy sè kas-bekkas rèya. Kodhu sè anyar sè dâri toko, dâri pabrik. Ko' ta' pantes mon tang roma nèka ta' tingkat, kodhu tingkat dua. Nèka aromasa sè ka'dinto. At-taraffu' an dzalik. Wa tawadhu'ul khasiyyu, dhinèng tawadhu' sè bhângsa khusus, huwa, dhinèng tawadhu' khasi, tamrinun nafsi ala qabulil haqq. Nguji, manguji otabâ abiyasa'aghi, angolinowaghi atè attas narèma kabhendherrân sè bhendher. Mimman dâri pasèra'a saos kana bâdâ saponapa al-haq. Wadi'an panèka orèng asor au syarifan otabâ orèng molja. Pokon bhendher, ya, nèka. Ya, kodhu ètarèma. Nèka nyamana kodhu abiyasa'aghi nga' nèka. Tamrinun nafs ala qabulil haq. Abiyasa'aghi narèma dâri sapa'a bhâi, korna bhendher èangghuy. Dâri sapa'a bhâi, mon ta' bhendher jhâ' èangghuy. Dhâddhi bhendher nèka bânnè dâri orèng. Bhendher nèka ghi' hakèkatta lakar la bhendher. Ta' ajhelling orèng. Mon ajhelling bhendher nèka bhendher, onèng sampèyan pasèra sè bhendher. Tapè mon ajhelling orèng, kabhendherran nèka dâri orèng, ta' kèra tao ka'emma sè bhendher. Pokon sè ngoca' si fulan rè mestè bhendher, apa kalèro. Wat takabbur, dhinèng sè èkoca' takabbur, fi muqabalatihi, è dâlem bhândhingnga tawadhu' al-khasi, at-taraffu' an dzalik. Aromasa tèngghi dâri narèma hak. An dzalik ay an qabulil haqqi. Engko' ta' narèma mon dâri apa rè jhâreng na'-kana' rèya. Ca' na'-kana'. Wa huwa, dhinèng takabbur, ma'siyatun kabiratun, panèka dhârâka sè rajâ, wa khati'atun 'azimatun, bân kasalahan sè aghung. Nèka sè nyebbhâbbhâghi iblis maso' naraka. La yadkhulul jannah man kana fi qalbihi mithqalu habbatin min kibr. Tsumma hisnut tawadhu' al-'ami, maka dhinèng Pentingnga tawadhu' sè omom. Dâ' remma carana bisa tawadhu' rè salamet, ta' leppas dâri abâ'. An tadzkura, panèka sopajâ ngènga'è sampèyan mabda'aka dâ' ka kabidhâ sampèyan dâri apa? Mè' sombong. Iyâ ta' bisa. Abâ' rè bânnè pa-apa mè' bisa sombong. Jhâ' abâ' dâri kemmè. Dâri kemmè. Wa muntahaka bân akhèrra sampèyan, akhèrra kamma èmbuwâng. Adâ' sè endâ' pamaso' ka kobhurân. Wa ma bân bhârâng anta sadhâjâ sampèyan alaihi panèka atas ma fil hali, è dâlem kabâdâ'ân mangkèn, sanalèka min durubil afat wal akhdar, dâri cem-macemma panyakè' bân kotoran. Kama qala ba'duhum, kadhi bhârâng sè adhâbu pasèra sabâgiyân ulama, "Awwaluka nutfah madhirah." Awwalla sampèyan nèka nutfatun panèka kemmè, madhiratun sè napa, bâjeng. "Wa akhiruka jifatun qadirah." Bân dhinèng akhèrra sampèyan panèka bhâkal dhâddhi bhâthang sè kotor. "Wa anta fima bainahuma hamilul adhirah." Dhinèng sampèyan è dâlem antarana awal bân akhèr panèka orèng sè, napa nyamana, aghândhu' kotoran, aghindhung kotoran. Wa hisnu tawadhu'il khassi, dhinèng bhenthengnga sè ngreksa, pangreksana tawadhu' sè khusus, wa dhinèng hisnu tawadhu', adzikru uqubatil adili anil haq. Nèka ngènga'è sèksana orèng sè nyèmpang dâri kabhendherrân, al-mutamadi fil batil, sè ros-terros nerrossaghi è dâlem kabatilan, fa hadhihi jumlatun kafiyah, maka dhinèng ka'dinto jumlah sè pola cokop, liman kaandi' orèng istabsara sè nyarè jelas pasèra man, nyarè nèngalè, amrè nèngalè, amrè kèr-mèkkèr pasèra man. Wallahul muwaffiq. Dhinèng Allah panèka sè aparèng patolong, wa waliyut taufiq bân sè ngabâsana patolong. Al-faslul khamisu fil batni. Fasal sè nomer 5 panèka è dâlem tabu', ghellâ' atè. Atèna kodhu èbersè'è, nèka nyamana orèng sè suluk kodhu nèka kaadâ'. Orèng sè ajhâlân dâ' ka Allah kodhu èngghi nèka. Marè atèna pas ka kamma nèka. Fil batni wa hifdhihi, dâlem èssèna tabu'. Tabu' bân ajâgâ tabu'. Tsumma 'alaika ya thalibal ibadah. Maka rè-karè wajib dâ' ka sampèyan, he orèng sè nyarè ibadah dâ' ka Allah. Bihifdzil batni, kalabân ajâgâ tabu'. Wa islahihi, bân abhâghussaghi batn. Fa innahu asyaqqul a'dha. Maka satuhuna batn, tabu', asyaqqul a'dha'i, panèka lebbi berrâ'ân pan-sanapan anggota bhâdhân, ponapana islahan abhâghussaghina, sè palèng berrâ' malarat abhâghussaghina ka'dinto. Alal mujtahidi, atas orèng sè ongghuwân ibadana. Orèng sè terro ongghuwân ibadah, berrâ' ajâgâ tabu'. Wa aktsaruha mu'natan, bân lebbi bânnya'-bânnya'an a'dha' ponapa biayana, wa syughlan bân rèpoddhâ, wa a'dhamuha dhararan, bân lebbi jâ-rajâna a'dha' ponapana mudharaddhâ, wa atsaran bân dampa'an atsarra. Karna kabbhi dâri tabu'. Mon tabu'na possa' ghi' lesso, pas tèdungnga malolo. Burung ibadah. Li'annahu, karna satojuna tabu' panèka al-manba', panèka sombher, sombher energi dâri tabu'. Mon korang essèna ghi' lemmes kèya. Wal ma'dinu, bân sombher jhughân. Wa minhu tahijul umuru fil a'dha. Bân dâri tabu' bergerak pan-senapan parkara fil a'dha'i, è dâlem pan-senapan anggota, min quwwatin, dâri kakowadhân, wa dha'fin, bân apes, wa iffatin, bân ajâgâ, ajâgâ ngaraksa, wa jimahin. Hin apa hin nèka? Hin, sabhendherra nèka jimahin. Di ghulâ tolèsanna wa jima'in. Wa jimahin bân larat, larat ca'na rèng Jhâbâ. Mon jhârân ta' kennèng èsetir kassa nyamana nèka jimah. Napa nèka? Sakarep dhibi'. Iyâ. Berrot, larat, napa ca' Jhâbâna? Mossè'. Malarat ta' bisa èsetir. Pabello ka lao', aburu ka dâjâ. Ah, nèka nyamana jimah. Mokong nèka. Nèka èngghi karna tabu'. Èjâgâi ta' ghellem karna kaposa'an nèka. Wa nahwihi, bân sapadâna, sapadâna jimah. Fa alaika idzan, maka wajib. Idzan, tatkalana kadhika ènto, tabu' panèka sombher. Bisiyanatihi, kalabân ajâgâ bâten, anil harami wasyubhah, dâri haram bân dâri syubhat. Karna mon èposa'è bhârâng haram, èngghi energi yang keluar juga mengajak ke keharuman. Awwalan, è dâlem partamana. Partamana kodhu èjâgâ essèna. Tabu' èjâgâ essèna sè partama. Jhâ' sampè' èessè'è haram. Ponapa polè haram, syubhat bhâi jhâ' sampè'. Tsumma an fudulil halal, maka rè-karè kodhu èjâgâ dâri lebbina sè halal. Mon cokop satèna du sojjhin, jhâ' ngala' lèma sojjhin. Tsaniyan, kapèng duwâ'ân, in kanat laka himmah fi ibadah. Mon sampèyan lakar ongghuwân andi' sajjhâ sè kowat è dâlem fi ibadatillahi ta'ala, è dâlem ibadah ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa ammal haram, dhinèng anapun bhârâng sè haram, wa syubhah bân syubhat, fa innama yalzamuka tajannub, maka angèng pastèna wajib dâ' ka sampèyan ponapa ajhâuwin, li thalathati umurin, li thalathati umurin, karna tello' parkara. Alasna kodhu èjhâuwin bâdâ tello'. Awwaluha, nomer sèttong, dhinèng sè partama, èjhâuwi haram, syubhat, hadaron karna tako' min nari jahannam, dâri naraka. Dâri naraka. Mamaso' apoy ka dâlem tabu'. Qala Allahu Ta'ala, "Innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira." Satohona orèng bânnya' ya'kuluna sè padâ ngakan pasèra ladzina amwalal yatama, dâ' ka artana na'-kana' yatim, pan-sanapan yatim. Ollèna ngakan zulman hale nganèyaja. Innama ya'kuluna panèka angèng pastèna ngakan pasèra ladzina fi butunihim è dâlem tabu'na ladzina naron dâ' ka apoy. Wa sayaslawna bân bhâkal maso' pasèra ladzina sa'iron dâ' ka naraka sè terros membara, dibakar terros, sa'iran sè musa'aron sè èodi'i terros, ta' toman matè, apoyya. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, dhâbu Ghustè Kanjeng Nabi, "Kullu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bih." Kullu lahmin, dhinèng sabbhân dhâghing, dhâghing abâ'-abâ'ân nèka. Nabata sè tombu menapa lahmin min suhtin dhâri haram, fannaru, maka dhinèng naraka, aula, panèka lebbi otama, lebbi berhak bihi kalabân lahmin. Wa tsani, sè dhinèng sè nomer duwâ' dhâri tello' parkara. Alasna kodhu ajâgâ, jhâ' sampè' èmaso'è tabu' kènto, èmaso'è bhârâng haram otabâ syubhat. Anna akilal haram, satuhuna orèng sè ngakan dhâ'ârân sè haram, wasyubhati, bân dhâ'ârân syubhat, matrudun, panèka ètondhung. Ètondhung dhâri seddhi'ân Allah. La yuwaffaqu, la yuwaffaqu lil ibadah, panèka ta' èpatolong, ta' ètolongè, ta' èparèngè partolongan kaangghuy ngalakonè ibadah. Idz la yasluhu, karna ta' patot orèng sè napa akilul haram, ta' patot, ta' pantes li khidmatihi, kaangghuy li khidmatillahi ta'ala, kaangghuy khidmat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Idz la yasluhu, karna ta' patot li khidmatillahi ta'ala. Oh, kalèro. Illa kullu tahirin. La yasluhu, ta' patot li khidmatillahi ta'ala, pasèra, illa kullu tahirin, kajhâbhâ sabbhân-sabbhân orèng sè soccè, mutahharin, sè èsoccèyaghi. Dhâddhi, sabellum ibadah, èngghi nèka nyamana partama kodhu at-takhalli. Mon marè takhalli pas tahalli, marè tahalli pas buru bisa tajalli. Anu. Qultu, adhâbu kaulâ, Imam Ghazali, anangghi kaulâ. Alaisallahu ta'ala qad mana'a al-junuba 'anid dukhuli fi baitihi wal muhditha 'an massi kitabihi. Ponapa tadâ' pasèra Allah qad mana'a panèka ampon ongghu-ongghu nyegghâ, ngalarang pasèra Allah al-junuba dâ' ka orèng sè junub, 'anid dukhuli dhâri maso' fi baitihi è dhâlem dhâlemma Allah. Wala junuban illa 'abiri sabil. Wal muhditsa bân orèng sè andi' hadas 'an massi kitabihi ècegghâ sareng Allah dhâri negghu' Qur'an, kètabbhâ Allah. Qala azza wa jal, fa azza min qail, adhâbu pasèra Allah sè maha molja dhâri sè adhâbu, "Wala junuban illa 'abiri sabilin." Bân ta' ollè maso' masjid halè junub, illa 'abiri sabilin, angèng orèng-orèng sè padâ lèbât dâ' ka jhâlân. Hatta taghtasilu, sehingga mandi sampèyan sabbhi, mandi junub ghâllu. Fa kaifa, maka kadhi la. Wa qala ta'ala, bân adhâbu Allah Ta'ala, "La yamassuhu illal mutahharun." Ta' ollè negghu', la yamassuhu, ta' ollè negghu' hu dâ' ka Qur'an. Pasèra illal mutahharun, kajhâbhâ orèng sè èsoccèyaghi. Èsoccèyaghi dhâri hadatsa, èsoccèyaghi dhâri junub. Ma'a annal janabata, satuhuna, sartana satuhuna junub, wal hadatsa bân hadas, amrun mubah, panèka parkara sè bhennar. Fa kaifa biman, maka kadhi ponapa kalabân orèng huwa, sadhâjâna man panèka munghamisun fi qadaril haram. Panèka ampon sè nyellem è dhâlem kotorra haram. Wa najasati suhti, bân najissa haram, wa syubhati, bân syubhat. Wa mata yud'a, إلى خدمة الله العزيز وذكره الشريف سبحانه. Bân bilâ jhut èajhâk, napa, èpanggil. Pasèra? من هو منغمس إلى خدمة الله, dâ' ka ngaladhinè Allah Subhanahu wa Ta'ala Al-Aziz, sè maha molja, وذكره, bân ngènga'è Allah Asy-Syarif sè molja, Subhanahu, kalabân nyocè'aghi Allah. كلا, ta' mungkin. فلا يكون ذلك أبدا, maka ta' bhâkal bâdâ. Ponapa ذلك ka'issa يدعى إلى خدمة الله أبدا, è dâlem salanjhângnga. قال يحيى بن معاذ الرازي رحمه الله, dhâbu pasèra Imam Yahya, الطاعة مخزونة في خزائن الله تعالى, dhinèng ibadah ta'at ka'ènto èsempen è dâlem ghudhâng. في خزائن الله تعالى, è dâlem sanapan ghudhângnga Allah Ta'ala. ومفتاحها الدعاء. Dhinèng pembuka'an ibadah, ta'ah, الدعاء panèka du'a. ومفتاحها الدعاء وأسنانها. Bân konci-koncina ta'at الحلال panèka makanan sè halal. فإذا لم يكن للمفتاح أسنان. Konci napa nyamana? Ya. Lamon tadâ' kaandi' konci ponapa pan-sanapan ghighi, ghi'-ringghi'na. فلا ينفتح الباب, maka ta' katabukka' ponapa konci, napa pintu labâng. وإذا لم ينفتح باب الخزانة, maka tatkalana ta' terbuka ponapa pintuna ghudhângnga ibadah, كيف يصل إلى ما فيها من الطاعة, kadhi ponapa bisa dâpa' pasèra orèng إلى ما فيها, dâ' ka parkara sè bâdâ è dâlem khizanah, من الطاعة, dâri ibadah. والثالث, sè nomer tello', أن آكل الحرام والشبهة محروم. Sèttona orèng sè adhâ'âr haram otabâ syubhat, mahrumun panèka èalèngè, dialèngè, dihalang-halangè من فعل الخيرات, dâri ngalakonè kabhâghusân. فإن اتفق له فعل خير, maka lamon kateppa'an lahu kaandi' orèng ponapa ngalakonè kabhâghusân, فهو مردود, maka dhinèng kabhâghusân ka'ènto ètola'. فهو, maka dhinèng فعل خير, khairin ka'ènto مردود panèka ta' ètarèma. عليه, attas orèng, غير مقبول, tegghessa ta' ètarèma, منه, dâri orèng آكل الحرام. منه, dâri آكل الحرام. فإذن, maka tatkalana kadhi ka'ènto, لا يكون له من ذلك إلا العناء. Maka tadâ' lahu kaandi' آكل الحرام والشبهة من ذلك, dâri ka'issa ibadah, ta'ah, فعل الخير, tadâ' ponapa إلا العناء kajhâbhâ paya. والكد tegghessa paya, وشغل الوقت bân napa nongkolaghi bâkto, bâktona ta' èpanganggur bâktona, coma tadâ' ghunana. قال صلى الله عليه وسلم, adhâbu pasèra Ghustè Kanjeng Nabi, "كم من قائم ليس له من قيامه إلا السهر، وكم من صائم ليس من صيامه إلا الجوع والظمأ." كم من قائم. Bânnya' من قائم dhinèng orèng sè abhâjâng malem. ليس sè tadâ' له kaandi' qaim من قيامه dâri bhâjâng malemma qaim. Ponapa إلا السهر kajhâbhâ apamella' malem, وكم من صائم bân bânnya' dhinèng orèng sè apasa. Laisa sè tadâ' lahu kaandi' shaim min shiyamihi, dâri pasana shaim, ponapa illal ju', ponapa kajhâbhâ lapar, wa dhama' bân arjhâk. Wa an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, "La yaqbalullahu shalata mri'in." Ta' narèma pasèra Allah dâ' ka shalatta bâ'-abâ'ân fi jaufihi haram, sè è dâlem tabu'ân imri'in haramun dhinèng haram, fa hadhihi, maka dhinèng ka'ènto mau'idhah, hadhihi ka'ènto jumlah sè agung. Wa amma fudulul halal, anapun lebbi-lebbina sè halal, ghi' bhuru ca'èpon mon cokop duwâ', satèya jhâ' ngala' lèma'. Fa innahu, maka satuhuna fudulul halal afatul ubbad. Panèka panyakè'an orèng sè ahli ibadah. Wa baliyatu ahlil ijtihad, panèka dhâddhi cobâna orèng sè ahli ongghuwân è dâlem ibadahna. Fa inni, maka satuhuna kaulâ ta'ammaltu panèka angen-angen angèker-mèkkèr kaulâ, fa wajadtu fihi asyra afat. Maka mangghi kaulâ fihi è dâlem fudulil halal, asyra afat, dâ' ka 10 pan-sanapan panyakè'. Panyakè' 10. Masya Allah. Hunna usulun. Dhinèng sè 10 ka'ènto usulun sè ko'-poko'. Berarti bânnya' cabangnga polè. Fi hadza sya'ni, dâlem ka'ènto tèngka, ka'ènto parkara. Al-ula, dhinèng sè partama. Anna fi katsratil akli qaswatal qalb. Satuhuna è dâlem bânnya'an ngakan, qaswatal qalbi, tèyara atè. Wa dhahaba nurihi, bân èlangnga cahayana atè. Kabânnya'an ngakan membuat atè nèka keras bagai batu. Pas ca'èpon rèya bâ angèl temmen tuturanè. Ruwiya, ècarèta'aghi, anin Nabi, dâri Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, dhâbu pasèra Ghustè Kanjeng Nabi, "La tumitu, jhâ' matè'è sampèyan kabbhi. Al-qalba, dâ' ka atèna sampèyan jhâ' patè'è." Napa, kalabân napa èpatè? "Bi katsratit tha'ami wasyarab." Kalabân bânnya'an dhâ'âr bân ngènom. "Fa innal qalba yamutu." Maka satuhuna atè mon kabânnya'an sè èdhâ'ârè, kabânnya'an èparèngè ènoman, yamutu, panèka bhâkal matè. Kazzar'i, padâ bân napa nyamana padi, jhâghung, kabânnya'an aèng, lotto'. Idza katsura alaihil ma', tatkalana bânnya' alaihi atas zara', ponapa al-ma'u aèng. Kabânnya'an emmès èngghi sajân lotto'an polè. Wa laqad syabbaha fi dzalika ba'dus shalihin. Bân ongghu-ongghu ampon nyaropa'aghi fi dzalika è dâlem ka'issa mautil qalb. Pasèra ba'dul arifin, ba'dus shalihin, sabâgiyânna orèng-orèng sè soleh, èsaropa'aghi bi annal ma'idata, kalabân satuhuna bâdhuk, kal qidri, panèka kadhi kendhil, tahtal qalbi, sè bâdâ è bâbâna atè, taghli, sè ngalkal ponapa al-qadr, wal bukharu yartafi' ilaih, dhinèng kokossa kendhil ka'ènto ongghâ ponapa bukhar ilaihi dâ' ka qalb. Fa katsratul bukhari tukaddiruhu, maka dhinèng bânnya'an kokos panèka mapetteng, dâ' ponapa katsratul bukhar hu dâ' ka atè, wa tusakhkhinuhu bân manasèn ponapa katsratul bukhar hu dâ' ka qalb. Atsaniyatu, dhinèng sè nomer duwâ'. Anna fi katsratil akli fitnatal a'dha. Satuhuna è dâlem bânnya'an ngakan, fitnatal a'dha'i, ponapa fitnana anggota badan. Wa hayajanaha, وهيجها bân agerra'an a'dha, وانبعاثها bân aghulina a'dha, للفضول dâ' ka bi-lebbina kalakowan. Èngghi. Pas jhâk-ngajhâk sè ta' bhendher. Karena kebanyakan ngakan. Energinya akan mengajak sè ta' bhâghus. فإن الرجل للفضول dâ' ka lebbina kalakowan, والفساد bân rosakka kalakowan anggota bhâdhân nèka èajhâk ngalakonè sè ta' bhendher. فإن الرجل, maka satuhuna rèng lakè', إذا كان شبعان, tatkalana bâdâ pasèra الرجل شبعان panèka kennyang, بطر. بطر. Kennyang, شبعان بطرا, tor bhunga, senneng, semangat. Ya, اشتهت عينه النظر إلى ما لا يعنيه. Maka terro ponapa matana rajul, النظر dâ' ka nèngalè, إلى ما dâ' ka parkara, لا يعنيه sè ta' maèdhâin ponapa ما hi dâ' ka ar-rajul. Nyatana, ما لا يعنيه من حرام, dâri parkara sè ètaèngalè sè haram, أو فضول atabâ lebbi. Karena kennyang, adâ', pas neggu' HP, pas sè ècongngo' YouTube malolo. أو فضول. والأذن, dhinèng kopèng. Mon tabuwân kennyang bân kondisi senneng. Wah, nèka. الاستماع إليه, mestè jhâk-ngajhâk nèka terro ngèdingngaghi إليه dâ' ka ما لا يعنيه. واللسان bân terro ponapa lisan, التكلم dâ' ka ngoca' bhâi. والفرج bân ngajhâk ponapa, terro ponapa farji, الشهوة dâ' ka syahwat. والرجل bân soko, والرجل bân soko. المشي dâ' ka ajhâlân, إليه dâ' ka ما لا يعنيه. وإن كان جائعا, bân lamon bâdâ pasèra rèng lakè' panèka lapar. تكون الأعضاء كلها ساكنة, maka bâdâ ponapa pan-sanapan anggota bhâdhân, كلها sakabbhiyânna a'dha' ساكنة panèka tennang, هادئة tegghessa anteng. Ta' aghunjhek. لا تطمح إلى شيء من هذا. Ta' nèngalè ponapa a'dha' إلى شيء dâ' ka tong-sèttong من هذا dâri ka'dinto, ولا تنشط bân ta' agerra', ta' giyat ponapa a'dha' له dâ' ka syai'. ولقد قال الأستاذ أبو جعفر رحمه الله. Bân ongghu adhâbu pasèra Ustadz Abu Ja'far, "إن البطن عضو," satuhuna tabu' panèka anggota bhâdhân, "إن جاع هو شبع سائر الأعضاء," lamon lapar ponapa batn, هو èngghi batn, شبع maka kennyang ponapa سائر الأعضاء sadhâjâna anggota bhâdhân. Kennyang ta' terro nèka, ta' terro nèka. Yakni ngarebbhâghi pasèra Abu Ja'far, تسكن maka tennang ponapa a'dha', فلا تطالبك بشيء, maka ta' nuntut ponapa a'dha' dâ' ka sampèyan kalabân tong-sèttong parkara. Tapè وإن شبع, lamon kennyang هو ponapa batn, جاع سائر الأعضاء, maka lapar ponapa sadhâjâna anggota lapar. وجملة الأمر أن أفعال الرجل وأقواله على حسب طعامه وشرابه. Sajumlana ka'dinto, Parkara secara garis besar masalah urusan tabu' ka'dinto, anna af'alar rajul, satuhuna pan-sanapan kalakowanna rèng lakè', wa aqwalahu, bân pangoca'anna rajul, panèka ala hasabi ta'amihi wa syarabihi. Panèka ghi' tong-mètong napa sè èdhâ'âr, tong-mètong ponapa sè èènom, bârâmpa bânnya'an. In dakhalal haram, kharajal haram. Lamon maso' dâ' ka tabu' ponapa sè haram, kharaja, maka keluar, karena energi-energi haram, ya keluar pekerjaan sè haram. Timbul lagi maka haram jhughân. Wa in dakhalal fudul, kharajal fudul, maka lamon maso' ponapa bi-lebbina sè halal, ya keluar ponapa bi-lebbina sè kalakowan-kalakowan sè bi-lebbi sè ta' manfaatin. Ka'anna ta'ama badrul af'al. Kadhi-kadhi saongghuna dhâ'ârân ka'dinto bibit dâri perbuatan. Dhâddhi mamba', mamba' atau mambat, mambatul af'al atau mamba'ul af'al. Wal af'alu nabat, nabtun tabdu min. Dhinèng pan-sanapan pekerjaan ka'dinto, napa nyamana tombu, tombu-tombuwân. Tabdu sè dhahir ponapa nabtun minhu dâri ka'dinto ta'am. Ats-tsalitsah, dhinèng sè nomer tello', anna fi katsratil akli qillatal fahmi wal ilmi, satuhuna è dâlem bânnya'an ngakan, ponapa sakonè'an paham. Karena bânnya' ngakan ghi' ta' paham, jârèya pas ngantok. Wal ilmi, sakonè'an èlmo, jârèya pas tèdung. Fa innal bitnata tudhibul fitnata, maka satuhuna kennyang, kennyang panèka ngèlangaghi kecerdasan. Wa laqad shadaqad Darani, bân ongghu la lakar lerres pasèra Imam Abu Sulaiman Ad-Darani rahimahullah. Hadis, haitsu qala, è dâlem nalèkana dhâbu sèra Ad-Darani, "Idza aradta hajatan min hawaijid dunya wal akhirah, fala ta'kul." Lamon ngarebbhâghi sampèyan sèttong kabhutowan, sèttong hajat, hajat min hawaijid dunya wal akhirah, dâri pan-sanapan hajat dhunnya bân akhèrat. Fala ta'kul, maka jhâ' ngakan sampèyan, hatta taqdiyaha, sehingga nekkanè sampèyan ka hajat. Fa innal akla yughayyirul aqla, maka satuhuna ngakan panèka ngobâ akal. Wa hadza amrun dhahir. Dhinèng ka'dinto napa sè èdhâbuwâghi panèka ampon la jelas, parkara sè ampon la jelas. Alimahu man ikhtabarah. Ampon bisa buktèyaghi. Hu dâ' ka hadza, pasèra orèng sè nyoba. Coba bisa oddhiyaghi. Insyaallah jelas. Ar-rabi'atu, dhinèng sè nomer empa', anna fi katsratil akli qillatal ibadah. Satuhuna è dâlem bânnya' ngakan dhâddhi sakonè'an, ponapa sakonè'an ibadah. Fa innal insana, maka satuhuna manossa, idza aktsara, tatkala mabânnya' pasèra insan, al akla dâ' ka ngakan, tsaqula badanuh, maka berrâ' ponapa bhâdhânna insan. Wa ghalabathu ainah, bân ngalahaghi hu dâ' ka insan ponapa mata duwâ'ân, ma'rifat duwâ'ân insan. Wa fatarat a'dha'uh, bân kendur ponapa anggota bhâdhânna insan. Fala yaji'u minhu syai', maka ta' dâteng dâri insan ponapa tong-sèttong. Wa in ijtahada, sanajjhân usaha, illa naum, kajhâbhâ sè dâteng ponapa tèdung. Kal jifatil muqlati. Kadhi-kadhi, kal jifati, kadhi bhentang, al muqlati sè, al mulqati. Al mulqati napa al muqlati? Al mulqati, sè èbuwâng. Enga' bhentang sè èbuwâng è lan-jhâlân. Wa laqad qila, bân ongghu ampon èdhâbuwâghi, "Idza kunta batinan fa'udda nafsaka zaminan." Nakan, idza kunta, nalèkana bâdâ pasèra sampèyan panèka batinan nèka rajâ tabu'. Bânnya' èssèna maknana. Fa'udda nafsak, maka mètonga sampèyan dâ' ka abâ' sampèyan, zaminan dâ' ka orèng sè kennèng stroke. Sè lumpuh. Sènga' bânnya' ngakan nèng stroke ampon. Wa laqad dzukira an Yahya, bân ampon ècarèta'aghi dâri Nabi Yahya alaihissalam, Anna Iblisa bada lahu, saduhuna Iblis panèka maddhâng, mapaddhâng abâ'na. Iblis lahu dâ' ka Yahya. Wa alaihi, bân panèka attas Iblis, neng Iblis ka'dinto. Ma'aliqu. Pan-senapan parkara sè èghântongaghi, ngèbâ kresek ta' bânnya', asango. Nyang. Bânnya' sè èghibâ. Sè kresek nèka napa tas-kertas, napa jâng-keranjâng. Bânnya' èssèna. Bâdâ satè, macem-macem. Faqala, maka adhâbu pasèra, lahu dâ' ka Iblis pasèra Nabi Yahya, Yahya, "Ma hadhihi?" Ma panèka ponapa hadhihi dhinèng ka'dinto ma'aliq? He Iblis, apa jiyâ? Kresek-kresek jiyâ èssèna apa jiyâ? Faqala, maka ajâwâb pasèra Iblis, "Hadhihi asy-syahawat." Nèka bânnya'-bânnya' kasennengngan, bâdâ satè, bâdâ ghulè, bâdâ rawon, cem-macem. Allati asidu biha bani Adam. Engko' sè aghâbây jebbakan. Sè aburu, berburu, asidu sè aberburu, berburu, aghâbây jebbak, mancèng. Kaulâ biha kalabân hadhihi syahawat bani Adam dâ' ka ana' Adam. Faqala lahu, maka adhâbu pasèra Nabi Yahya lahu dâ' ka Iblis, "Hal tajidu li?" Ponapa sampèyan nemmowaghi? Iblis, "Hal tajidu," ponapa nemmo sampèyan, mangghi sampèyan Iblis li dâ' ka kaulâ fiha è dâlem hadhihi syahawat, syai'an dâ' ka sèttong bhâi? Qala, ajâwâb Iblis, "La, bhunten, illa annaka syabi'ta dzata lailatin." Sakalèyan tok. Sakalèyan tok sampèyan èkennèng. Kajhâbhâ sèttong sakalèyan, annaka saduhuna sampèyan nèka syabi'ta panèka kennyang sampèyan, dzata lailatin, è sèttong malem. Toman sampèyan nèka ghi' ta' asarèn kennyang kaadâ'. Fathaqqalnaka 'anis shalah. Maka maberrâ'aghi kaulâ, Iblis, dâ' ka sampèyan 'anis sholati, dâri sholat malem. Sampèyan ta' bisa jâgâ. Qala Yahya, dhâbu sapa sèra Nabi Yahya, "La jarama anni la asyba'u ba'daha abada." Pastè. Ta' kennèng bhunten, anni saduhuna kaulâ panèka la asyba'u. Ta' kennyang kaulâ ba'daha saba'dana dzata lailah ka'dinto abadan salanjhângnga. Oh, berarti sè nyebbhâbbhâghi engko' ta' bisa abhâjâng malem sabbhân rowa, kèng karna kennyang tabu'. Dhâddhi, wes, ko' asompa ghân satèya ta' makennyangnga tabu'. Dhâddhi mon malem lakar menurut dokter, menurut dokter. Sopajâ sehat, nèka kol 7 la ta' ollè dhâ'âr polè. Dhâ'âr nasè'. Tapè mon konjhângan rèpot. Qala Iblis, ngoca' pasèra Iblis, "La jarama anni la ansahu ba'daha ahadan abada." La jarama pastè ta' kennèng bhunten. Ponapa anni saduhuna kaulâ, Iblis, la ansahu, ta' bhâkal aparèng nasèhat kaulâ, ba'daha sabâdâna ka'dinto nasèhat, abadan, ahadan, ka sèttong orèng, abadan salanjhângnga. Mon sampèyan tok bhâi sè èparèngè nasèhat, laènna bhunten. Dhigghâl malè nyang-kennyang. Fahadhihi, maka ka'dinto, napa nyamana, nasèhat, fi man è dâlem orèng, lam yasyba' fi umrihi, fahadhihi, maka ka'dinto parkara, ka'dinto napa, ka'dinto carètana Nabi Yahya, ka'dinto Nabi Yahya. Carètana fi man è dâlem orèng, lam yasyba' sè ta' toman kennyang, fi umrihi, salanjhâng omorra, man, illa lailatan, kajhâbhâ samalem tok. Fa kaifa biman la yaju'u fi umrihi lailatan? Aduh. Maka kadhi ponapa? Kalabân orèng sè ta' toman lapar nèka, è dâlem salanjhâng omor man lailatan samalem bhâi ta' toman lapar. Dârem, èngghi ta' toman jâgâ. Tsumma yatma'u fil ibadah, maka karè-karè terro pasèra man è dâlem ibadah, ya, tobâs karè terro nèka nyamana. Qala Sufyanut Tsauri rahimahullah, "Al-ibadatu hirfah." Ibadah ka'ènto sèttong napa nyamana hirfah, keterampilan atabâ keahlian, keahlian dalam berbisnis. Wa hanutuha al-khalwah. Dhinèng napa nyamana tokona, tokona hirfah panèka al-khalwah panèka nyeppè, menyepi. Wa alatuha, dhinèng alat-alatta hirfah panèka al-maja'atu, lapar. Al-khamisatu, dhinèng sè nomer lèma', anna fi katsratil akli faqda halawatil ibadah. Satuhuna è dâlem mabânnya' ngakan, faqda halawatil ibadah, èlangnga, ponapa èlangnga manissa rasa ibadah, rasa manissa ibadah, mon orèng bânnya' ngakanna nèka ibadahna nèka aromasa ta' nyaman. Karena napa? Sè bânnya' nèka rasa ngantoghâ. Qala Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, "Ma syabi'tu," ta' toman kennyang kaulâ, "mundzu aslamtu," molaè dâri maso' Islam kaulâ, "li ajida halawata ibadati Rabbi," sopajâ mangghi kaulâ dâ' ka manissa ibadah dâ' ka Pangèran kaulâ, "wa ma rawitu," bân ta' seggher, ta' toman seggher aromasa nyaman, apa mon bânnya' ngènom. Kaulâ sahabat Abu Bakar, "mundzu aslamtu," molaè kabit maso' Islam kaulâ, "isytiyaqan," karna terro, "ila liqa'i Rabbi," dâ' ka apangghi Pangèran. Wa hadhihi sifatul mukasyafin, dhinèng ka'ènto sèfat-sèfatta orèng sè ampon èbukka'-bukka' hijab kabbhi. Fakana Abu Bakar radhiyallahu anhu mukasyafan, maka bâdâ pasèra sahabat Abu Bakar panèka pon èbukka' hijab. Wa ilaihi asyara, bân dâ' ka mukasyafan isyara pasèra Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam biqaulihi, kalabân dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Ma fadalakum Abu Bakar bi fadli siyam, bi fadli shaum wala shalah." Ta' ngonggoli, ta' ngonggoli dâ' ka sampèyan kabbhi pasèra sahabat Abu Bakar. Bi fadlin kalabân kautamaan, bi fadli shaumin kalabân kautamaanna pasana, karna pasana bhunten. Wala sholatin bân kautamaanna sholatta. Mungkin bânnya' kala dâri sè laèn. Wa innama huwa, dhinèng, angèng pastina dhinèng kasa ma fadala Abu Bakar, bi syai'in panèka kalabân, wa innama huwa, angèng, dhinèng, anapun dhinèng fadlu Abi Bakrin panèka bi syai'in kalabân tong-sèttong parkara waqara saampon tettep, saampon napa nyamana, mancep fi nafsihi, è dâlem atèna Abu Bakar. Wa qala Daraqutni, wa qala Darani, bâdâ dhâbu pasèra Imam Ad-Darani, Abu Sulaiman Ad-Darani, rahimahullah, "Ahla ma takunul ibadah," dhinèng lebbi manissa parkara. Takunu sè bâdâ ponapa al-ibadatu ibadah panèka idzaltazaqa batni bi dhahri, tatkalana nèmpèl ponapa tabu' kaulâ kalabân tengnga kaulâ, tabu' tèpès. As-sadisah, dhinèng sè nomer ennem, anna fihi, satuhuna è dâlem bânnya'an ngakan. Khataral wuqu'i fi syubhat. Bahayana, ponapa bahayana tomèbâ è dâlem kasubhatan. Wal haram bân kaharaman. Li'annal halala la ya'tika illa quta. Karna satuhuna sè halal ka'ènto ta' dâteng dâ' ka sampèyan kajhâbhâ kaangghuy kakowadhân saos, kaangghuy kakowadhânna ibadah. Wa laqad ruwina, bân ongghu ècarèta'è kaulâ, anin Nabi, dâri Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, satuhuna Ghustè Kanjeng Nabi panèka adhâbu, "Innal halala la ya'tika illa qutan." Satuhuna halal panèka ta' dâteng dâ' ka sampèyan kajhâbhâ sè cokop dhâddhi kakowadhân kaangghuy ibadah. Napa polè sè rèng sè bânnya' nèka pola karè subhat malolo. Rejhekkè sè bâdâ nèka malarat sè nyarè halal sè murni. Mon mako ta' patè halal, mon ghun karo ngala' sacokopa kan ta' nyata napa. La tadâ' polè. Motor, mon motor. Bhâthang pon dhâddhi halal, pon sakènto. Apa mangkèn teman kodhu motor? Ya Allah. Wal haramu ya'tika juzafan. Dhinèng haram panèka dâteng ka sampèyan kalabân rombongan, kalabân borongan. Adâ' apa tompo. Juzafan èngghi teggessa atompo. Kabbhi lèbât ebbâng. As-sabi'atu, dhinèng sè nomer pètto', anna fihi syughlal qalbi wal badan. Saduwâna è dâlem bânnya'an ngakan nèka ngarèpotaghi dâ' ka atè bân dâ' ka bhâdhân. Bitahsilihi, sèttong, partama, terro ngakan bânnya', terro mestè maberrâ' dâ' ka atè, mèkkèr dâremma carana bisa alako ollè pèssè bânnya'. Dhâddhi bisa ngakan nyaman, bisa ngakan bânnya'. Nomer 2, wa bitahyi'ihi tsaniyan, bân nyèyappaghi bânnya'an kakanan. Tsaniyan, è dâlem kapèng duwâ'. Tsumma bi aklihi, maka nomer tello' kalabân ngakana ta'am sè nomer tello'. Tsumma ba'dal faraghi anhu wat takhallus, maka karè kalabân napa nyamana istirahat kosong dâri adhâ'âr bân salamet. Nèka rèpot, pèkkèr, dhâddhi pèkkèran kabbhi. Rabi'an bis salamah, kalabân salamet, minhu, dâri dhâ'ârân nèka. Khamisan, bi an tabdu'a minhu afatun fil badan, kalabân sopajâ jelas dâri bânnya'an ngakanan ponapa panyakè' è dâlem bhâdhân, bal afatun wa ilalun fid dunya. Bâli, pan-sanapan panyakè' bân panyakè' è dâlem dhunnya. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, "Aslu kulli da' al-baradah." Asal mola. Poko'en Aslu kulli da'in, dhinèng poko'en sabbhân panyakèt. Timbhulla, napa asalla sabbhân panyakèt, al-baradatu panèka possa'an tabu', possa'an essèna tabu'. Ta' ollè sa-possa'. Èngghi mon ta' bisa, ca'èpon Kanjeng Nabi kan kodhu èbâghi tello'. Essèna tabu' kodhu èbâghi tello'. Thuluthun li ta'amihi, wa thuluthun li syarabihi, wa thuluthun li nafasihi. Ya, bhunten, kabbhi sè kakanan bân ènoman possa'. Langsung seksek nih. Wa aslu, yakni at-tukhomah, mopossa'è napa? Mopossa'è essèna tabu'. Ta' ghellem sapertello' bhâi. Wa aslu kulli da'in. Nèka pon palèng akhèr. Dènèng asalla sabbhân panyakèt, dawa'in nèka mesti lagi. Nèka da'in kèya. Obat nèka al-azmah. Ta' ghâmpang èso' maso'. Maso'è terros, maso'. Ta' sampè' lapar, maso'è polè. Nah, nèka nyamana at-tukhomah. Tapè mon azmah nèka neng-enneng. Ta' ngènom, ta' ngakan. Neng-enneng. Yakni ngersa'aghi Kanjeng Nabi al-ju'a, dhâ' ka lapar, wal himyata, bân ajâgâ. Ajâgâ nèka nyamana diet. Wa an Malik bin Dinar rahimahullah annahu kana yaqul, satuhuna Imam Malik bin Dinar panèka adhâbu, "Ya haula, he orèng bânnya', orèng-orèng ahli Basrah, laqad ikhtalaftu ilal khala hatta istahyaitu min Rabbi." Yaktèna ongghu-ongghu wira-wiri kaulâ, wira-wiri nèka napa? Ondur dâteng. Bânnè ondur dâteng. Keluar masuk. Keluar masuk kaulâ ilal khala dâ' ka WC. Hatta istahyaitu min Rabbi, sehingga todus kaulâ dâri Pangèran. Bisababi katsratil akli, kalabân sabâb bânnya'an ngakan. Fa ya laita annallaha ja'ala rizqi fi hasatin amussuha hatta amut. Maka malar mandhâr satuhuna Allah ja'ala panèka adhâddhiyâghi pasèra Allah rizqi, rizqi kaulâ fi hasatin è dâlem bâlikèr. Amussu sè ngemmot, ngemmot nèka. Mon permen kasar. Hah? Iyâ, nyeddhot. Nyeddhot kaulâ dâ' ka hasatin. Hatta amuta, sehingga matè kaulâ. Tsumma la budda fi hadzihil jumlah. Maka ta' kennèng, maka karè ta' kennèng bhunten è dâlem kaènto keterangan, jumlana keterangan. Min thalabid dunya, dâri nyarè dhunnya. Mon orèng sè terro bânnya' ngakan, mestè la rèpot. Rèpot sè alakowa, rèpot sè amassa'a, rèpot sè ghi' ngakan. Tadâ' bâkto kabbhi. Di samping nèka ghi' ollè rep-ngarep. Wat tama'i, bân dâri tama' rep-ngarep ilan nasi dâ' ka pabherri'na orèng. Wa tadyi'il waqti, bân mowang-mowang bâkto. Bisababi katsratil akli, kalabân sabâb bânnya'an dhâ'âr. Ma lam ma lam yakhfi. Sekali. Salagina ta' nyamarraghi. Otabâ madhemmang, otabâ masakonè. Ats-tsaminatu, dhinèng sè nomer bâllu', ma yanaluhu min umuril akhirah. Panèka parkara sè bhâkal ngaollè pasèra orèng sè bânnya' ngakana. Alladzi yuktsirul akl. Min umuril akhirah, dhâri parkara akhèrat, wa syiddati sakaratil maut, bân berrâ'na sakaratta matè. Wa ruwiya fil akhbar, bân ècarèta'aghi è dhâlem pan-sanapan hadits, inna syiddata sakaratil maut, satuhuna berrâ'na sakaratta matè, ala qadri ladzdzatid dunya, panèka mètong-mètong pan-sanapan kenyamanan dhunnya. Mestè berrâ' nèka. Keluar dhâri dhunnya karena napa? Karena ngènga'è napa sè nyaman bâdâ è dhunnya. Faman aktsara min hadzihi aktsara lahu min tilka. Maka dhinèng pasèrana orèng sè mabânnya' pasèra man min hadzihi dhâri ka'ènto, ladzdzatid dunya, ya aktsara lahu min tilka. Maka mabânnya' pasèra man lahu kadhi man min tilka dhâri ka'issa. Dhâri sakarat ya bânnya' kèya. At-tasi'ah, dhinèng sè nomer sanga', nuqsanut tsawab, korangnga ghânjhârân fil uqba, è dhâlem akhèrat. Allah Ta'ala, adhâbu Allah Ta'ala, "Adhhabtum thayyibatikum fi hayatikumud dunya." Matadâ' sampèyan, maèlang sampèyan dâ' ka man-nyamana sampèyan, ghus-bhâghussa sampèyan è dhâlem odi' dhunnya. Modal-modal sè bhâghus èpatadâ' è dhunnya tok. Sehat, èpatadâ' sehatta, ta' nyangghuy ibadah. Ya Allah. Kowat, kowat èpatadâ' bâriyâ, ta' nyangghuy ibadah. Wastamta'tum biha, bân ngala' man-nyaman sampèyan, ngala' neng-senneng sampèyan biha kalabân dhunnya. Fal yauma tujzaun, maka è dhâlem arè mangkèn, fal yauma, è dhâlem arè mangkèn, tujzauna, èbâles sampèyan kabbhi. Adzabal hun, dâ' ka sèksa kahinaan, bima, sabâb bhârâng, kuntum, sè bâdâ sampèyan kabbhi, tastakbiruna fil ard. Panèka aromasa rajâ sampèyan è dhâlem bhumè, takabbur è dhâlem dhunnya, bi ghairil haqqi, kalabân tanpa hak, wa bima, bân kalabân sabâb bhârâng, kuntum, sè bâdâ sampèyan kabbhi, tafsuqun, panèka ngalakonè dhusa sampèyan, ngalakonè fasèk, fasèk sampèyan. Fa innahu bi qadri ma ta'khudhu, maka sèttona kalakowan bi qadri ma ta'khudhu, kalabân kadarra bhârâng sè mondhut sampèyan min ladzdzatid dunya, dhâri kenyamanan dhunnya, yanqusu, bhâkal korang. Ponapa, min ladzatil akhirah, dhâri, ponapa ma ta'khudhu min ladzatil akhirah, dhâri kelezatan akhirat. Wa li hadzal ma'na anna Allah Ta'ala, karena ka'ènto ma'na korangnga ladzatil akhirat sabâb kabânnya'an èkala' è dhunnya. Anna Allah Ta'ala, sèttona Allah Ta'ala, lamma 'aradad dunya 'ala nabiyyina, samangsana napa nyamana menawarkan pasèra Allah ad-dunya, dâ' ka dhunnya, 'ala nabiyyina, attas Nabbhi kaulâ sadhâjâ, sallallahu alaihi wasallam, qala, maka ajâwâb Kanjeng Nabbhi, lahu, dâ' ka Allah, wala, qala, adhâbu pasèra Allah. Nah, karena Kanjeng Nabbhi menolak, lakin ijma' li fil akhirah, ijma'huma li fil akhirah. Kompollaghi neng akhèrat, Ghustè. Bhunten. Dhâbu Allah Ta'ala, enten nèka ta' ngorangè akhèrat sampèyan. Qala, maka adhâbu Allah lahu dâ' ka Kanjeng Nabbhi, "Wa la anqusuka min akhiratika syai'an." Bân ta' bhâkal ngorangè kaulâ, Allah, dâ' ka sampèyan Muhammad, min akhiratika, dhâri ghânjhârân akhèrat sampèyan, bâlessan akhèrat, syai'an, dâ' ka tong-sèttong. Khassahu bidzalik. Ngususaghi pasèra Allah dâ' ka Kanjeng Nabbhi bidzalika kalabân ka'issa, la anqusuka min akhiratika, nèka Allah Kanjeng Nabbhi tok. Fadalla, maka nuduwaghi ponapa takhsis, ala anna li ghairihi an-nuqsan, saduhuna è kandi' laènna Ghustè Kanjeng Nabi ponapa ngorangè. Illa an yatafaddalallahu alaih, kajhâbhâ sopajâ lakar aparèng Ghustè Allah ka sampèyan bidzalika kalabân ka'ènto bidunin nuqsan. Bidzalika kalabân tanpa, ai bi adamin naqsin. Wa laqad ruwiya anna Khalid bin al-Walid. Bân ongghu ampon ècarèta'aghi. Ponapa saduhuna sahabat Khalid bin Walid? Adhafa Umar. Panèka aparèng diyafah. Aparèng tor-ator. Tor-ator orèng tamoy. Pasèra Khalid, Umar, nèka Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Wa hayya, bân nyèyapaghi pasèra Khalid, lahu, dâ' ka Umar, ta'aman, dâ' ka dhâ'ârân. Faqala Umar, maka ajâwâb pasèra Sayyidina Umar, "Hadza lana." Nèka kaangghuy kaulâ. "Fama lil fuqara'il muhajirin." Maka ponapa? Fama, maka dhinèng ponapa panèka lil fuqara'il muhajirin, kaangghuy orèng-orèng fakir orèng muhajirin, alladzina, rupana orèng bânnya' matu sampon matè. Pasèra ladzina wa lam yasyba'u, bân ta' toman kennyang pasèra ladzina. Min khubzis sya'ir, dâri roti gandum. Qala Khalid, "Lahumul jannah." Lahum, è kaangghuy fuqara'il muhajirin, al-jannatu, dhinèng sowarghâ, ya Amirul Mukminin. Qala Umar, dhâbu Sayyidina Umar, "La in fazu bil jannah, wa kana hadza hazzuna minad dunya, faqad banu minna bunan mubina." La in fazu, demi yèktè lamon padâ bhâjjhrâ pasèra fuqara'il muhajirin bil jannati kalabân sowarghâ. Wa kana hadza, bân bâdâ panèka ka'ènto dhâ'ârân panèka hazzuna panèka bâgiyân kaulâ min ad-dunya dâri dhunnya, faqad banu, maka ongghu-ongghu ampon la pèsa pasèra muhajirin, fuqara'il muhajirin minna dâri kaulâ, bunan kalabân pèsa, mubinan sè jhâu, sè jelas, bunan kalabân pèsa sè jhâu, mubinan terpor jelas. Wa ruwiya bân Ponapa anna Umar, Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, atisha yauman. Panèka arjhâng pasèra Sayyidina Umar è dâlem sèttong arè. Fada'a bima'in, maka mondhut pasèra Sayyidina Umar mondhut dâ' ka aèng. Fa'atahu, maka nyo'on dâ' ka aèng, nyo'on aèng. Fa'atahu rajulun, maka aparèng dâ' ka Umar pasèra sareng lakè', idawatan dâ' ka bâdâ aèng, fiha panèka è dâlem idawah, ma'un dhinèng aèng, nubidza fiha tamarat, sè napa, èpamaso' fiha è dâlem, fihi è dâlem ma', napa tamarat pan-senapan korma. Dhâddhi sè manis. Falamma qarrabaha, maka samangsana nyemma'aghi ha dâ' ka idawah. Umar, pasèra Sayyidina Umar, min fihi, dâri lisanna Sayyidina Umar. Wajadal ma'a baridan. Maka mangghi pasèra Sayyidina Umar dâ' ka aèng baridan panèka sè cellep, hulwan tor sè manis. Fa amsaka, maka ambu Sayyidina Umar, burung sè ngènoma. Wa qala, "Awwah." Bân adhâbu pasèra Sayyidina Umar, "Awwah, adhu." Acerrèng Sayyidina Umar. Faqala rajul, maka adhâbu pasèra rèng lakè' sè aparèng bâdâ aèng ghellâ', "Wallahi ma alautuhu halawatan." Wallahi, demi Allah, ma alautuhu, ta' sembrono kaulâ. Halawatan pana-pana manissa, ya Amirul Mukminin. Manis ka'dinto. Faqala Umar, "Dzalika alladzi mana'ani." Manis nèka, lè. Halawah nèka, lè, sè manis ka'dinto. Nèka sè nyegghâ pana-pana dini dâ' ka kaulâ minhu dâri ma'. Waihak. Kebellesan sampèyan, laulal akhirah la syaraknakum fi aisyikum. Lamon tadâ' ponapa akhèrat, la syaraknakum. Lamon tadâ' ponapa odi' akhèrat. "Lasyaraknakum fi aisyikum," yèktèna, napa, nyarengngè kaulâ dâ' ka sampèyan sakabbhi è dâlem kahidupan sampèyan. Ghun mestèna kaulâ bân kakè karna tang ngarep akhèrat. Ini yâ ènom bi' kaulâ. Al-'asyirah, sè nomer 10, al-habsu wal hisab. Afatah, sè nomer 10, al-habsu. Panèka ditahan. Wal hisab bân èbitong amalla. Dhâggi' kabânnya'an ghâllu pertanyaan neng mahsyar. Bân kabânnya'an ngakan bânnya' pertanyaan. Kaangghuy apa? Repot, ya. Wal laumu bân campolèyan, wat ta'yiru tegessè campolèyan fi tarkil adab, è dâlem adhingghâllaghi tatakrama fi akhdhil fudul, è dâlem mondhut bi-lebbina, napa nyamana rezeki, wa thalabis syahawat, bân nyoprè pan-sanapan kasennengngan. Fa innad dunya halaluha hisab wa haramuha iqab. Maka satohona dhunnya ka'ènto, halaluha, èngghi halalla dhunnya, hisabun, panèka ta' lepas dhâri bitongan, ta' lepas dhâri penilaian dhâggi' neng yaumil hisab. Wa haramuha, dhinèng harama dhunnya, iqabun, panèka sèksaan, wa zinatuha, dhinèng papaèssa dhunnya, ila tababin, panèka dâ' ka, napa nyamana, karugian, kahancuran. Fa hadhihi jumlatul asyarah, maka dhinèng ka'ènto jumlana 10, wa fi ihdaha, bân è dâlem sala sèttongnga 10 ka'ènto kifayatun, dhinèng kacokopan liman kaangghuy orèng, nadhara li nafsih, sè nèngalè, sè mèkkèr-mèkkèr sè raman dâ' ka abâ'na dhibi'. Fa alaika ayyuhal mujtahid, maka wajib dâ' ka sampèyan, hè orèng sè ongghuwân, bil ihtiyat, ongghuwân ibadana, bil ihtiyat, kalabân tè-ngatè, al-balighi, sè katok, tè-ngatèna sè full, fil quti, è dâlem makanan, kaila taqa'a, sopajâ ta' tomèbâ sampèyan fi haram, è dâlem haram, au syubhat, atau syubhat. Fa yalzamukal adzab, maka tettep dâ' ka sampèyan ponapa sèksa. Tsumma bil iktisari minal halal, maka karè kalabân ngala' cokop kalabân sè dhâri sè halal. Ala ma yakunu, atas ngala' cokop atas parkara yakunu sè bâdâ ponapa ma'uddatan panèka dhâddhi sango. Ala ibadatillah, dâ' ka ibadah Allah Ta'ala, fala taqa'u fi syarrin, maka ta' bhâkal, ta' tomèbâ sampèyan è dâlem kacobâ'ân, fatabqa, maka tettep sampèyan fil habsi, è dâlem tahanan atabâ, napa nyamana, nèka, pertanyaan. Wallahu, dhinèng Allah, waliyut taufiq, panèka sè ngobâsanè katolong. Fa in qulta, fabayyin lana awwalan hukmal harami wasy syubha wa haddahuma. Wallahu a'lam bissawab. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una. Warzuqna ilma wa zidna fahma. Ya Allah, iftah qulubana futuhal arifin, warzuqna ilma, warzuqna ilman nabiyyin wal mursalin, wa ilhamal malaikatil muqarrabin. Hassil maqasidana ya Allah, hassil umurana, waqdi hajatina, wa arrahati li qulubina wa abdanina, wa salamati fi dinina wa dunyana wa ukhrana. Allahumma jamilna bil afiyati was salamah, wa haqqiqna bit taqwa wal istiqamah, wa a'idna min mujibatin nadamah. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا مباركا معصوما، لا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا أو مطرودا أو محروما. اللهم عافنا واعف عنا وعلى ذكرك وشكرك وحسن عبادتك أعنا، وعلى الإسلام والإيمان جميعا توفنا راضيا عنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.